La pantalono de Picasso, verkita de Nicholas Alm. Picasso estis artisto. Kiam li estis juna, li volis veturi al Parizo por pentri. Ne, ne, ne Picasso, diris lia patro. Sed Picasso diris, jes. En Parizo li multe pentris. Li ŝatis la bluan koloron kaj decidis pentri nur kun tiu koloro. Iuj diris: "Ne, ne, ne Picasso." Sed Picasso diris: "Jes." Li ankaŭ pentris rozkolore. Picasso lerte pentris vizaĝojn. Li ŝatis pentri vizaĝojn de antaŭe kaj de la flanko. Do li decidis pentri vizaĝon kaj de la antaŭo kaj de la flanko samtempe. Vi ne povas pentri vizaĝon samtempe de la antaŭo kaj de la flanko, iuj diris. Ne, ne, ne Picasso. Sed Picasso diris: Antao, flanco, antao cae flanco, yes! Iom poste Picasso forlassis Parison cae veturis alla sudo de Francio, cie estas belegae coloroi. Picasso shatis crei artajoin el iu ain pezzetoi. Do li ekpensis krei artaĵon el partoj de biciklo. Partoj de biciklo? Iuj diris. Vi ne povas krei artaĵon el partoj de biciklo. Ne, ne, ne Picasso. Sed Picasso diris: Jes. Picasso ŝatis pezajn aferojn, sed kiam li pentris ilin, ili neniam aspektis sufiĉe pezaj. Li do decidis pentri ilin pli pezaj. Sed vi ne povas pentri pezecon? Ne, ne, ne Picasso. Sed Picasso diris: Jes! Picasso fariĝis la plej rapida desegnisto en la okcidenta mondo. Vi ne povas desegni en 30 sekundoj, iuj diris. Ne, ne, ne. Jes, diris Picasso. Baldaŭ Picasso fariĝis la plej lerta pentristo en la mondo, kaj li volis esti la plej bone vestita pentristo en la mondo. Do li decidis aĉeti novan pantalonon por meti kun sia stria ĉemizo. Sed ĉiuj strioj estis en la malĝusta direkto. Vi ne povas havi striojn en la alia direkto, iuj diris. Vi aspektus malalta kaj dika. Ne, ne, ne Picasso. Ne, diris Picasso. Ne, ne, ne. Sed Picasso diris: Jes, jes. Picasso kaj lia pantalono kaj eble. Jen vidu lian calzonetton cae strumpetoin. Sur la lasta pagio estas foto bedaŭrinde iom malhela, sed en la libro mem oni tamen klare vidas, ke la pantalono de Picasso vere havas horizontalajn striojn.